Merhaba sevgili takı tasarım, Schmuck Design und Herstellung YouTube kanalımın izleyicileri. Ben İlknur Dökmez. Bugüne kadar yaptığım çalışmalarda bana destek veren tüm kanal izleyicilerimin katkısıyla bugüne geldik. Abone sayımız gün geçtikçe arttı ve 10.000'in üzerinde oldu. Ve bu yüzden çok mutluyum. Her geçen gün de büyümeye devam ediyoruz. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlere 2 sürprizim var. Birazdan bundan bahsetmek istiyorum. Yeni bir dokuma sistemi ve dokuma tezgahı tasarladım. Birincisi, herkesin evinde basit bir şekilde bu tezgahı nasıl yapabileceğini anlatacağım. İkincisi, tasarladığım bu tezgahla tasarladığım dokuma yöntemiyle nasıl daha kolay dokuma yapılabileceğini uygulamalı bir şekilde sizlere göstereceğim. Evet, ilk olarak dokuma tezgahından başlayalım. Ayrıca sağ üst köşede çıkan linke tıklayarak dokuma tezgahının yapılış videosuna ulaşabilirsiniz. Eğer videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup bildirim ayarlarınızı açabilirsiniz. Bu teknikte kapama bölümünde yapıştırma ya da kapama takmamıza gerek kalmıyor. Bileklik bittiğinde hemen bileğimize takabiliyoruz. Çok kolay ve basit yapılabilen bir dokuma tezgahı. İster bileklik boyunda ayarlayabilirsiniz bunu. Ben bunu şu an bileklik olarak yaptım. İsterseniz kolye yapmak isterseniz ona göre uzunlukta ayarlayabilirsiniz. Gerekli olan malzemeler sadece bir tahta parçası lazım. Kaç santimdi? 7 inçlik yani 18 santimetre boyunda 2 tane çivi gerekli ve bir de böyle hazır kendinden delikli bu şekilde hazır satılan çiviler var. 4 tane de bunlardan gerekli. Bileklik boyunda ölçüyoruz. Ben aşağı yukarı 15 santimle 15 santim boylarında ayarladım ve çizdim. Çizdikten sonra çivileri çaktım. Gördüğünüz gibi çok kolay bir dokuma tezgahı ve herkesin bir şekilde bunu yapabileceği evinde ve maliyetinin gerçekten düşük olduğu bir tezgah. Ve bununla şimdi dokumamıza başlayalım. Böyle bir makromede kullanılan yani takılarda kullanılan bir paraşüt ipimiz var. Bunu ilk önce kesmeden önce iyice böyle geriyoruz ki sonradan esneme olmasın. Paraşüt ipimizden 15 santim boylarında 2 tane ip kesiyoruz. Tabii ki paraşüt ip yerine mumlu ip de kullanabilirsiniz ya da o kalınlıkta koton tarzı ipler de olabilir. Yani bu size kalmış. Hani bilekliği açıp kapatırken sağlam olabilecek bir ip kullanılabilir yani her zaman. Şimdi başlayalım. Bir yakıyoruz şu şekilde. Sivri yapıyoruz ki boncuklarımız kolay geçsin. Miyuki boncuk olarak yuvarlak kesim yalnız. Boyuna size göstereyim. Yalnız Türkiye'de şu an var mı bilmiyorum ama Avrupa'da var. Ya da bu şekilde 0.8
kum boncuk kullanabilirsiniz. Yalnız bunların düzgün kesimli olması gerekiyor. İpimize kum boncuklarımızı geçirdik. 5 tane olarak başladım ben. Şimdi soldaki delikten geçirdim. Bunu da buradan geçiriyoruz. İpi ortalamaya çalışın ki daha iyi bağlanırken gergin olsun. Bu şekilde gererek, sıkarak bayağı bir sıkmamız gerekiyor. Gergin olsun ki sonra esneme olmasın. Evet, gayet gergin ipimiz. Şu şekilde görebilirsiniz. İki tarafı da böyle hazırladım. Sonra bu düğümleri en son bittiğinde bilekliğimizi kolumuza bağlamak için çözeceğiz. Ben naybond ip kullanıyorum. Kolay kolay aşınmıyor. Tabii Freiline kullanabilirsiniz. Şimdi ipimizi iğnemize geçirdik ve bir tarafından boncukları, 5 boncuğu sol tarafa alıyoruz ve ilk başta bir düğüm atmamız lazım boncukların önünde. Düğümümüzü attık. Şimdi karşı tarafa geçiyoruz. İlk boncuğumuzdan geçmemiz gerekiyor. Alttaki ipe dikkat etmemiz gerekiyor. Kesinlikle paraşüt ipine batmamamız lazım. Ve geçiyoruz buradan. Ve hemen karşısına gidiyoruz. Bir tane kum boncuk ipin tarafına çekiyoruz. Ona batmayacağız. Buradan ikinci kum boncuğa batmamız gerekiyor. İkinci kum boncuktan ipimizi geçirdik ve hemen karşıya geçiyoruz. Bir tane boncuk alıyoruz boş olarak ve ikinci boncuktan, kum boncuktan değil, üçüncü kum boncuktan geçiyoruz. Evet. Boncuğumuzdan geçtik. Üçüncü kum boncuktan ve şimdi tekrar öbür yöne doğru bir tane içeriye, yani üçüncü kum boncuğu alıyoruz. Ama pardon, evet, üçüncü kum boncuğu alıyoruz.
Ama dördüncü kum boncuğa batmamız lazım. Biraz daha yakınlaştırayım. Rahat görün. Dördüncü kum boncuğumuza geçiyoruz. Şimdi tekrar diğer tarafa geçiyoruz. Tabi buraları da arada bir böyle düzeltmemiz gerekiyor. Karşı tarafa gidiyoruz. Bir tane, yani dördüncü kum boncuğu içeri alıyoruz. Ben şöyle çevireyim, daha rahat görün. Dördüncü kum boncuğu içeri alıyoruz ve beşinciden batacağız. Yani son boncuğumuzdan, son kum boncuktan içeri giriyoruz. Evet, bir tane alet yardımı gerekiyor. Bazen kayıyor ellerimiz. Ve ipin gergin olmasına dikkat edin. Biraz şöyle çekebiliriz. Arada ipleri böyle düzeltmek lazım ki gerginlik oluşsun. Şimdi hepsinden tekrar devam ediyoruz geçmeye. Teker teker geçerseniz daha iyi olur. Aslında daha iyi olurdu. Daha iyi olur çünkü alttaki ipe batmamamız gerekiyor. Evet, ilk başa geçirdim boncukların arasına ipimi ve 5 tane kum boncuk aldım, taktım iğneme ve alttan geçiriyorum, en alttan. Dokuma yapanlar bilirler tabii ki. En alttan geçiriyoruz. Şimdi boncuklarımız boncukların altından hafif yukarı doğru bastırıyoruz ki daha iyi boncuklar yukarı çıkarsa deliklerin içinden daha rahat geçirebiliriz. İp altta kalıyor. Burada yanda boncuklardan geçeceğiz. İpleri, içindeki ipleri, boncukların arasındaki ipleri batmamak şartıyla ki istediğimiz zaman kaydıralım, düzgün olsun diye. Sağdan sola doğru iğneyi geçiriyoruz. Bu şekilde. Tekrar devam ediyoruz. Yine 5 kum boncuk taktım. Tekrar ipimizi en alttan geçiriyoruz.
şekilde. Tekrar 5 boncuk aldım. Tekrar en alttan geçiriyorum boş olarak. En alttan geçiriyorum. Yukarı doğru hafif elimle alttan bastırıyorum. Ve boncukların içinden sola doğru geçiyoruz. Evet, bu şekilde bilekliğimizi dokumaya devam ediyoruz. En sona kadar. Örnekte olduğu gibi böyle. Bir dahaki bölüme bitiş kısmını da göstereceğim. Ve ayrıca dokuma tezgahının nasıl yapıldığına dair videoyu görmek istiyorsanız yukarıda sağ üst köşede çıkan linke tıklayarak dokuma tezgahının yapılış videosuna ulaşabilirsiniz. Eğer videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup bildirim ayarlarınızı açabilirsiniz. Ayrıca bu tasarımı yani YouTube kanalı olan arkadaşlar kendi sayfalarında benim adımı İlknur Dökmez adını vererek kendileri de uygulayabilirler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.